Kwrak salo TWF ni luajijakma bai 28 Silasuri Monok Bongkol constituency bai khopjak Suknasori VC, Nobochandra Para tei Almara VC, Khelomok Para o khlaijakha nokla kuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini bwrwirokno bakjakha rignai. ADC chongmarino bwskango tonwi Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni luajijakma bai dalbidal thaio khlaijagwi tongo nokla kuthum panda. Abo hai kheno kwrak salo Monok Bongkol 28 Silasuri Monok Bongkol constituency bai khopjak Suknasori VC, Nobochandra Para tei Almara VC, Khelomok Para o khlaijakha nokla kuthum panda. O pandani bisingtwino amchaini bwrwirokno bakjakha rignai. A salni pandao manjakha TWF ni General Secretary eba Spokesperson Gita Debbarma, Salthang Hangkorni achukphang Naisamari Debbarmano khobwi tei kubun adongrok tei adongjwk song. Aboni yagulono a salo khlaijakmani samung homungno twiwi kok sakha TWF ni General Secretary eba Spokesperson Gita Debbarma. YTF ki! YTF ki! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Bubagra Tripura sanai! Bubagrani title Bubagra Tripura sanai! Bubagrani title Bubagra Tripura sanai! Tiprasa long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Rang rwkhe na sinade! Rang rwkhe na sinade! Chupchap pore din anarose rwsiredi! Chupchap pore din anarose rwsiredi! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Belai kheno hambai chini media friends no. Chini Tipra Mothani doinodin je activities, obono coverage khaimani bagwi, cover up khaimani bagwi. Chwng oro tini obo hwnkhe Ailmara VC Khilumok Para, oboni swkang Suknasori VC Nobochandra Para. O duita para no kwlaio, 28 Silasori Monok Bongkol constituency ni bisingo kwlaio. O jaga chwng rignai tei khwtwng rok baklaio chini TTAADC ni monitoring bai Maharaja ni hamjakmani mari hisabe chwng obo baklai tongo. Hwnkhe o jaga para ni bwrwi rok jebabe attendance wngkha, jebabe borok phaikha, sonmilito babe, obono ekmatro proman khaikha je phainai bwskang election o Tipra Motha haino hai 20 theke 25 ta seat twlangwi ADC o sorkar achuknani thangwi tongo. Sudu matro somoi no opekhai. Hambai. Aborok mungsaya. Election hwnkhe kisa misa phoreng pharang wngnaino. Election hwnkhe kisa misa phoreng pharang wngnaino. Hai phano chini biswas tongo ebong chwng saimano Tiprasarokni bisingo prai 90%, 90% Tiprasa Maharaja bai tongo. Some percentage edik sedik wngmani abo kunu bepar ya. Tam khai, binomro onurodh khaina muchungo, jara kisa misa bwkha kosto nangjagwi thanai rok, norok amtwi tang di, chini bubagra no ekmatro chini bagwi fight khlai tongo, chini kwbangma manthai sokthai, jeta pending wngwi tongmani, je jinis no maya khai, Tiprasa i hani komornani chances tongo, a jinis rokni bagwi ekmatro fight khlai tongo chini bubagra, kajei kisa misa bul bujiwi, bubai bias khaijagwi jara party yakar thanai, borokno ang kobokna muchungo, amtwi tang di, phaidi. Once again, haino come back at home, norok nogo kiphil phaibidi, chini chwng eksonge tonglainai, eksonge fight khainai, Tiprasani dabirokno adai khailainai. A pandani bisingtwino amchaini lukurokno bakjakha rignai, abo hai khe manwi khwnwi bakma bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Silasorini simi Biplopni kokthum, Chini Khorang.